Bule bafethu shap kunjani mamela before siye storyini ndifuna ukuxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungadlala nephini game phaka EasyBet wenza imali khona izawezi spinayo most azibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 mhlawumbe ngesin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhisa soyithula mali story time. Yibona sis simple igama lakhe nguMaiza. uMaiza kwasitinaka uthe upasa euniversity sangamsokola umsebenzi uyophangela kwiikhampani ezifana noLumotech koCoca-Cola nezinye. Ngonyaka uthile uMaiza wadibana lobhuti wasimple igama lakhe nguXola. uXola naye ngowapha emayuyu uphangela kunye inkampani ke ethiwa kuseGoodyear apho kuveliswa khona amatayeri. Xela noMaiza babeyila couple perfect xa uthi bajongile qombe couple goals ezi nathi one day sinqonela ufana nabo. Ekampeni kethuba ke baye banawo nomntana oyintombazana. Khange baphose maseko ke batshata. uMaiza khangayeka ke uphesula icareer yakhe ngecala ecorporate. Yabona ngoku besefumana neawards ebizwa ngapha nangapha. Ayikhona ke nakenye into kuthiwa naseMandela Bay under 40. uMaiza i-real deal ngoku yi-executive esemanqonqweni ngoku. Xola zangayithande loo nto beseqalisa uba nomona ngoku. Andithi uMaiza ukula level ngoku ungena i-boardroom uhamba nabantu abasezintweni ukubone yena lo mjita uvaleleke pha ematayereni efactory emanonyusana namatayeri makhulu la itruck wayiphuma emnyama phaa. So laa nto wayengayithande laa nto emdemotivate. Baqalisa ke uba ne-arguments baxoxe. Yabona ngoku lo mtshato wabo wabatoxic. uMaiza ayithi intombazana ebhahileyo wafayila for i-divorce ngoba yena wayiqomba anzoyimela lena. uMaiza wabona eyona ndlela ilula even yophuma apha kuXola kuhamba apha eTinarha. Waye wafumana umsebenzi ke eMonti. iMonti ke is about 3 to 4 hour drive xa usuka eTinarha. Xola wayigoba departure for kofa. Yangemphathe kamani ke le nto kaMaiza kudam ke eTinarha. Waqasa uba neGreece ke mfoka bawo sambone emanenyuka ehamba yeMonti amstock umntana abantu. Wamkhangela wamfumana ke la Monti. Wayesithi xa ephangela uMaiza uXola ujongile. Xa ikwenza shopping sometimes uMaiza bembhaqa umkhomfrana kuba ayikho le nto ayenzayo. Xola ngoku waqalisa usebenzisa umntana for ublackmail uMaiza kuba awona umkile nomntana wazapha eMonti hanana kuzoba nzima ke ukuthi mna ndimbone. uMaiza wamxelela uXola kuba xa ixesha lifikile ukuba umbone umntana uzomfumana. Xola ingathi wayengafuni ubona umntana yedwa wayefuna ubona noMaiza wayengakayamkeleli into yokuba bayaseparate. Kulapho uMaiza wabona khona ukuba akungangami ngoku. Wamfaka i-protection order ukuba angamfowuneli angasondela kuye hanana. Xola wabona uba yibona ngoku uMaiza uyalwa ngoku waqomba makambhalele itext. Wambhalela itext ke ethi ba if ba mna uthi ba andizobona umntana nawe nosikungamboni atshe amadama namanzi. 2020 phaa ngoJulayi utaka Maiza wasweleka yiCovid. uMaiza kwanyanzeleka ukuba abuye eMonti aye eTinarha. Nge-26 kaJulayi Sunday 2020 abantu babenza amalungiselelo kuye emfihlweni. Naye kuXola kwelakhe icala wayebhizi nala malungiselelo. Kodwa yena endaweni banxiba isutu wafaka iwig entloko, qabe lipstick, makeup, wanxiba nee-heels. Wayengakwazi ke nohamba nangazo yamane petyeka. Waqesha nemoto ke phaka Avis wayangayo kule funeral. Waqhuba ke umngcwabo katata kaMaiza kwafikelela ixesha kuba makuyiwe emangcwabeni. Xa kufika emangcwabeni uMaiza wayikhwela nomamakhe emotweni. Kuthe xa behlika kabe kuthi gqibo Xola enxibele iwig ke qabe ezi-lipstick nezi-makeup. Wakhupha igani uMaiza. Uthe sebhizi bafuna umphinda washo umhlakula entloko wadiza wadanyaza khangalazi emdlalayo bamxovula abantu bambetha warearrange kangoko nangoko. Babekhona ke abantu bebesithi ba makabulawo le nja le. Kodwa nawazi ke musakhona nolamagqwirha azenza clever athi hayi biza namapolisa sanombulala biza namapolisa. Abizwa amapolisa afika wabanjwa uXola. uMaiza wasiwa esibhedlele kodwa ke sangalenza ixesha sweleka. The community of KwaNobuhle in Nelson Mandela Bay is in shock after a woman was shot dead allegedly by her estranged husband. And it was a very painful experience because ndaphela ndisivumbuluka nam ndisiya ndiyoba phaa kuyilo chaos
Imagine kungcwatywa utata wakhe abe naye esweleka ngalandlela asweleka ngayo. Xola, ngokusebhizi ke banjiwe uba ubhizi netrayeli usaxoxa ityala. Wabhala ileta lo mfo ezama ujustify i-actions zakhe ukuthi uyenziwe yintoni le nto yokuthi abulale uMayiza. Naxa itshansi ivela phaa phakathi wayeyifumana nefowuni athumele i-SMS cabakeke family members zikaMayiza kwakhona ezama ujustify le nto ayenzileyo. Wade wanesasigqibo ke ngokutsho kwakhe soba now that ungavumi ke nomntanam masimluze sobabini. 2 years later, September ngo-2022, wagwetywa uXola 25 years ngaphakathi. Ya ke bhuda.